بغيتي تقول أوبا فاتا وزون بلا ما تخربق، أنا نشرح لك بالدارجة وبطريقة واضحة. جزء أول: العائلة الأساسية، الأم ماما، أولا دي موتا، الجمع هو دي متا، دي متا و كترجع ü Mütter. Das ist meine Mama. هذه هي الأم ديالي. الأب Papa oder der Vater. جمع die Väter. كتولي Väter. Mein Papa ist stark. الأب ديالي قوي. الوالدين die Eltern. مكاينش الجمع حيث الجمع هو Eltern. Ich habe die besten Eltern. عندي أحسن والدين. الأخت die Schwester. الجمع die Schwestern. كتزيد أن die Schwestern. الأخ der Bruder. جمع die Brüder و كتولي ü die Brüder. جزء تاني: جد جدة أخوت والدين. جدة Oma oder die Großmutter. الجمع die Großmütter و كتولي ü die Großmütter. Meine Oma ist die beste Köchin. جدة ديالي أحسن طباخة. جد Opa oder der Großvater. جمع die Großväter. كتولي die Großväter. Dein Opa sieht jung aus. جد ديالك كيبان صغير. العمة خالة. die Tante. جوج بيهم die Tante. والجمع die Tanten. كتزيد en Tanten. العم ولا الخال der Onkel. والجمع die Onkel. كتبدل article die Onkel. جزء ثالث: عائلة زوج وزوجة ديالك. راجل مرأة der Mann die Frau. والجمع die Männer oder die Frauen. عجوزة die Schwiegermutter. والجمع die Schwiegermütter و كتولي ü die Schwiegermütter. عجوز der Schwiegervater. والجمع die Schwiegerväter. article كتبدل. راجل ختي، خو الزوجة وخو راجلي كاملين بيهم der Schwager. والجمع die Schwäger. كتولي مرات خويا، أخت الزوجة، أخت الزوج ديالي كاملين die Schwägerin. والجمع die Schwägerinnen. Meine Schwägerin ist schwanger. هي حاملة. والجزء رابع: ولاد عائلة. طفل طفلة das Kind. الجمع die Kinder. كتزيد die Kinder. Ich habe 6 Kinder. عندي 6 ديال الولاد. الابن der Sohn. والجمع die Söhne. Mein Sohn ist 8 Jahre alt. الابن ديالي عنده
8 سنين. الابنة die Tochter. die Töchter جمع أو لبنت. Meine Tochter ist meine Prinzessin. بنتي أميرة ديالي. ولاد عمي ولاد خالي. cousin der cousin. والجمع die cousins. die cousins. Mein Cousin ist in meiner Schule. ولد خالي ولا ولد عمي في المدرسة ديالي. بنت عمي ولا بنت خالي die Cousine. والجمع die Cousinen. Meine Cousine ist meine beste Freundin. بنت عمي صاحبتي المفضلة. وواحد كبيس في الأخر، شنو هي؟ الأم وجدة والأخ وبنت عمي ومرات خويا. ما تنساش تابوني باش نعملكم فيديوهات كتار. سلامة.